U le nau, nu le pa, tuni-in ah dam maw, dam tek maw? Tuni-in hih Malaysia om Zomite ta se leh tuni-in ah Pasian thu khat kikum nuam ahih manin ah note tungah, u le nau le nu le pate tungah huhna hehpihna masa in hong ngen masa ing. Tuni-in ah Lai Siangtho bulphuh dingin ah Lai Siangtho kong teel Late a lian 50, a neu 15na hi. Haksat hun ciangin keima tungah hong ko un. Note kong honkhia ding a, note in keima min nong thangsak ding uh hi, a ci hi. Lai Siangtho simna tungtawnin a za a ngai mimal khat kimciat Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tuni-in ah i kikupkhop nop ah bang hiam cih leh, haksat hun ciangin keima tungah hong kiko un, Topa'n ci hi. Tua keima tungah hong kiko un Topa'n a cihna bang hiam? Ei Zomite haksatna, lungkham sinkhamna tuak ta se lehang, Zomite in Topa phawk kha lo. Zomite in Topa, Topa aw, Topa aw ci napi-in, hih bang hun tak ciangin ah Topa i phawk khak lohna pen Topa in, aw ka tate, lungkham sinkham haksatna tawh kidim a, a bang hang kei hong phawk lo uh hiam ci-in ah Topa pen a omna mun panin ah Topa in ah na sa mahmah hi. Tuni-in ah i gen nop thu in ah bang hiam? Hih munah Pasian a thei lo, a min a, a minam in, a min in Khristian, Khristian i nuntak zia le Khristian zia thei mah na pongpi in Khristian hi napi in ah, ahi zongin ah a pumpi, a min Khristian hi, a pumpi a lungsim sung na hawmcip, a hawmcip tam lua hi ve hang tun. Kei Khristian hing ci-in ah mi lak tengah, mi namdangte lakah gen kawikawi, gen kawikawi napi hangin, a Khristian hihna koi lamah koih hiam? Lungngai pha ni. Khristian i hihna koi lamah koih i hi hiam? Tuni hih bangin ah i kikupkhopna hangin ah mi tampi takte in, aw hih aman bangmah thei lo, aman na sem lo hi ven peuh, pawlkhatte in tua bang ci thei mawk hi. Ni khatin thunget hun khat lai-in, nasem gim mahmah na hi hangin ni khatin thunget hun khat lai-in, bang hang hiam? Tua thungetna sungah Topa'n nang i pulakna, nang i lamsialna tungtawnin Topa'n na hong sem ngiat hi. Pawlkhatte in Topa lungdam ung, amen, tua peuh tawh khawl bal maw? Pawlkhatte in a natna a satna teng pulak lak in ah, ko zawng lua, bangmah nei kong cih pulak maw? Khai guai, tuni-in ah tuate khempeuh laih ta ni. I Topa hoihna, na kha mitte hongkhia inla, nang i kitangsapna le nang i deihna, nang i geelna teng ngaihsut in nei inla, na lungsim sungah koih inla, na mit tawh, na kha mit tawh mukhia inla, na deihna teng khempeuh a ngahsa bangin ah Topa tungah lungdam ko in. Topa tungah lungdam ko in. Topa in tuate nang a dingin ah hong pia lel ding hi. Ei pawlkhatte natna satna peuh gen gen, gen gen gen, lungkham sinkhamna peuh gen gen mawk hiam? Gen nawn kei ni guai, maisak ta ni. Bang hang hiam? Topa tungah a hoih thei theina, a hoih thei theina puak nuam hiam? Tuni mahmah in ah pankhia ni, u le nau sanggamte, tuni-in ah a koi mun koi mun panin ah a om, hong ente pawlkhat, note in hih thu hoihtakin ah hong ciaptehsak unla, Topa min le gam a dingin kum khatin bangzah piakhia ding ka hiam? Topa min le gam a dingin kum khatin bangzah semkhia ding ka hiam cih lungngai ni. Tuni-in ah i hanthot nopna hizah ci ni, hizah tawh a mansak hi ni. U le naute, nu le pate aw, lungdam ing. Topa in ah hih bangin ah ama thute hong pulaksak thei Topa tungah nakpi takin ah lungdam ka ko hi.